Fáilte romhat chuig an nGaeilge in Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Má roghnaíonn tú an Ghaeilge mar ábhar in DCU, foghlaimeoidh tú réimse breá scileanna a chabhróidh leat sa saol atá romhat. Beidh tú ag déanamh staidéir i dtimpeallacht nuálach agus cairdiúil. Tá foireann léachtóirí in Fiontar agus Scoil na Gaeilge a bhfuil an-thaithí acu ar bheith ag teagasc na Gaeilge, na litríochta, an ghnó, na hiriseoireachta agus go leor réimsí eile. Déanfaidh tú forbairt ar do chuid scileanna praiticiúla teanga, ar do chumas anailíse agus critice, agus ag deireadh na céime beidh tú muiníneach, eolach agus réidh le tabhairt faoin gcéad chéim eile i do shaol.